Singafundiswa lenkosi ncwadi kaMateyu 28 verse 18 sibe kuverse number 20. Incwadi kaMateyu 28 verse number 18 to 20. Sibe sesifunda uLuke 9 verse 23. Sizothanda senesichazile-ke ukuthi namamkela uYesu. Ukusindiswa-ke makholwa sisipho nethamsanqa olifumana kummangaliso ukusindiswa. Ungekayitholi yonke enye into uThixo angakupha yona. Xa ikuphe isalvation, kuphe eyona nto yakhe yanexabiso kwizinto ozifuna uThixo. Eyokuqala isalvation. Yabona ke into engathengwa ngemali ongeke uyifumane ngemali ithethe ixabiso lalo nto liphezulu kakhulu. Into ongasoze udibanise ubuhlanti bakho yenele uyithenga uyifumane. Loo nto ichaza ukuthi inexabiso elikhulu. Isalvation. Isalvation awuyitholi ngoba ungcono uThixo wenze kakuhle. Yinto ongayifanelanga. Sokuwelwa nje imana xa uthola ukusindiswa. Ngiyamthanda lo Thixo, ngamamkela apha ekhaya imeko yayingekho ntle, futhi akakhawuleza uThixo ukulungisa. Wake wathatha ixesha uThixo ngoko izinto zingahambi kakuhle. Ndamamkela ngo-94 uYesu, ndatsata ngo-2008. Ndatsata apha ekhaya kusengamabhodlo endandisindiswe kungamabhodlo, ngekho mzi apha ekhaya. Ndade ndatshathela emabhodlweni nam kungekho mzi. From 1994 up to 2008 kwakungekho abikho nto ecacileyo. Into eyayicacile yayikum ukumazi uThixo enguThixo. Loo nto yayindinika ithemba lokutshintsha kwezinto umhla nelize. Ndanika umyalezo we-holiness. Uqonda uba xa ushumayela ngokungcwele ingani ungayitshintsha le message uye kwindawo engaze ikutsalela abantu bakuthande bakwenzele izinto. 2014 ndathi ndifumene imoto ndiyithengile, ndayidrayiva for two weeks. Yawa imoto yarola nathi, imoto yafonyoka, yangaphinde ikwazi ukuphinde ihambe. Ndancama aqhubeka nokukhonza uThixo. Umkhonza uThixo izinto ngeke azibone kodwa wazi yena, ngoba unethamsanqa xa uqale ngokumazi. Ungekabi nato sithina, aqale ngokumazi, vele aqale ngokwazisa yena. Zithi noba ziye zafika zingakunxilisi izinto zakhe. Ndandithenge imoto eyiPolo, ndandigqiba ukuthenga imoto 2017 ndiyofuna imoto, ndafumana iMercedes Benz. Ndahamba ngaloo moto. Ngoba xa uqale ngokumkhonza akuvezele ubuyeka, zifika izinto selumazi, uzinzile ekumazini uYesu. Ngoba owona mmangaliso neyona nto eyenzelwa nguJesu emhlabeni inye qha, ukuzodiliza udonga ebeluphakathi kwabantu noThixo wabo, ukuze abantu abakhulule emandleni esono. Then ibese isithi iBhayibhile
abakholwayo sebeyolandelwa naye imiqondiso eyolandela abakholwayo. Beyithi iBhayibhile ke ngoku, bona funani nina kuqala ubukumkani bakhe uThixo, zaye zonke izinto ezidingwa ngabantu ehlabathini niyawuzengezelwa. Kusho ukuthi zonke izinto zokuba nezindlu, zokuba nemoto, zokuba nomsebenzi ziya-edishwa. Eyona priority efanele uba sekuyo ukufuna ubukumkani bukaThixo. Kanti ukufunwa ukulawulwa uThixo singekabi nazo izinto zakhe aqala silawula. Kuthiwa ke ngoku ezi-additional kwizinto ezengezelelwa kule nto ebefuna uqale ngayo. So Sathane ke uvela aqala igqwethe, aqala ngezinto ezi, niyeke ukulawulwa uThixo. Zinenze izinto ningakwazi ukumkhonza uThixo. Cela ke sifunde lamazwi xa sizothandaza. Izwi lenkosi incwadi kaMateyu chapter 28 verse number 18. Isihloko umyalezo wokugqibela kaYesu. uYesu wenza umyalezo wokugqibela. Njengabantu bakudala xa bezohamba bebebabiza abantwana babo babayale bengekabhubhi, bakhupha amazwi eziyalo bayaziva into yoba basendleleni okwabo. Kude kubizwe nokude kuthiwa babizeni babuye, bayafunwa kuyise. Uyise ufuna ukushiya izinto zakhe ziyaleziwe. Abanamhlanje bayaqhubeka xa bebhubha, abantu bafa nje bengayalisanga. Yona lento abantu bathanda ukuya emangcwabeni bofuna ezazi into bebaba wasikaphila ukufelisile lo ubaxelela. So amadoda abekwazi abantu abadala babiza abantwana babo ubuye nabaseThekwini nabaseGoli ukuthi utata wenu uyalifuna. Emveni bebabizile abantwana bakhe uyokuhlala 2 days, 1 day abhubhe umuntu omdala because uyithethile into ebefuna ukuyithetha emakhaya. Nalapho noJesu ke xa izawuhamba, uJesu evuka emangcwabeni ukoyisile ukufa, na uyavuka ke ngoku. Xa ivuka ezawuthatha imithwalo yakhe buyela kwindawo yakhe besuka kuyo. Wababiza wabayala abafundi bakhe. Funda. Wasondela kubo uYesu wathi, anikwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Wayefanele uYesu aqale ngesi statement. Engekayithethi yonke into uJesu wayefanele uba aqale ngalamazwi. Because uYesu wayengakhohlwanga into yokuba wehlwithwe amandla akhe wabethwa phambi kwaba. Amen. So abayilibalanga loo nto yoba uYesu lo ubekade enamandla waze wabulawa phambi kwabo. La statement sokuqala kuba ababuyise. Amen. Abakhumbuze ngaye. Funda. Wasondela uYesu wathi kubo, anikwe mna onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Bayifunda iBhayibhile uYesu si statement esi owayiqala ukusitsho bafundi bakhe. Because all the time uYesu ephile ngekhaya emathuneni ubesithi igunya liko kuye likuyise. Oh Jesus. But this statement sakhe sokuqala nesokugqibela, zange uYesu athethe nabafundi ngolhlobo. Ngokuba uYesu wayehamba phezu komhlaba ezawubuyela kwiform yakhe yobuthixo. Wayesekhuluma la mazwi zange uYesu awatsho, amazwi athathela kuye amagunya. Ngalo lonke ixesha uYesu eshumayela ubengafuni abafundi bakhe balinke kuye, bakonekte kuye kakhulu. Ubebakonekta noyise. One of the reasons yayibangela uYesu angathi abantu babakhona, you remember into yoba uYesu ayishumayela besithi waveni amazwi am abese sithi likholwe kondithumile. Engakwazi uYesu ukuthi makukholwe kuye. Amen. Because uYesu belindelwe kukufa. Oh Jesus. uYesu ubaselindelwe kukufa. Number 2, uYesu ubephila every form yabo
na bengazukwazi ukuthi engumuntu njengabo afune babhilive yena. He's God, but uhlala indima yomuntu ngoku. John chapter 5 verse 24. Xa ithetha uYesu uthi pha ukuba nikena liva ilizwi lakho abe sesithi ke nikholwe ngondithumileyo, because when abantu bekholwa wena babeka ithemba labo kuwe. So bebengakwazi uJesu ukuba abavumela abantu ukuba balibeke kuye ithemba lakhe, because uJesu ulindelwe ukubuthakathaka. The first time uJesu ethetha la mazwi, linikwe mina lonke igunya emhlabeni. Funda, anikwe mina onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. Ezulwini nasemhlabeni. Aphethwa ngezulu ndim onegunya ngoku, emhlabeni ndim onegunya. Why Jesu ethetha ngohlobo? Ingoba laba ubeza uthuma bona Jesus ehlabathini beyosumayela ukuba ithemba libe kuJesu. amen. Before uJesu abathume kumele azise aba bantu amandla anawo. Number 2, azise igunya anawo, ukuze xa bemsumayela bamsumayele bewazi amandla uJesu awathweleyo. Number 2, laba bantu laba bezosumayela nje bazawusumayela phakathi kwezinto ezilwa nale nto ayisumayelayo. Nafuneke bazi amandla alo bathumileyo, bengekawazi amandla esitha. Jesus Waba sisewakhala igunya lonke ezulwini nasemhlabeni. Noba ningadibana nabantu namagunya, nilazi uba lelami igunya. amen. Istatement sesokubaqinisekisa ngale nto bazayishumayela. Futhi asiyalazi Anikwe mina onke amagunya onke ezulwini nasemhlabeni. ukwayazi le ukuba amagunya onke akuyesu endimshumayelayo. Jesus Onke yakukhulula yodwa. Uba nje ukwazi intoba uYesu ongene kuwe unamagunya onke, akabelananga namntu negunya. Onke amagunya uyawa-owuna amen. uJesu kuwe. Ubantu kwayazi loo nto yokuba lungaphakathi kuwe mkhulu kunosezweni. Jesus Noba imimoya ihlasela kangakanani, because you know ukuthi uJesu olapha kuwe une-authority yonke. amen. Inkathazo kukungenwa nguJesu ongamaziyo. Jesus Inkathazo kukufunda ngemimoya engcolileyo, ungekafundi ngoJesu ongaphakathi. Inkathazo kukufunda ngabathakathi, ungenayazi into engakuwe. But uJesu uthi nina ningekazi into yehlabathi, yazini nazinto onke amagunya, onke amagunya onke. Ngicela onke amagunya ezulwini aphethwe nini, emhlabathini aphethwe onke amagunya. Funda, anikwe mina onke amagunya onke amagunya ezulwini nasemhlabeni. nasemhlabeni. Ke ngoko Wayesethi ke ngoku kubo, hambani hambani. niye kuzenza abafundi. Into yenza abantu bathi sebekholwa abanye banqame bayothwala
bezama ukwengeza amandla kule nto ukungakwazi amandla. Uyabona le nto ebangela abantu bathi sebehamba noJesu baphinde bafuna ukumlekelela kungawazi amandla. Jesus alone. Hallelujah. uJesu yedwa. uJesu engadityaniswanga nanto uyakhulula. Oh, Jesus. You cannot help God. God can help you. Amen. You never umncede uThixo. Nikwe mna onke amakhulu. Uthiwa uyagoduka usiya umhlaba. Hamba. Ke ngoku Hambani. Niyakusenza abafundi zonke inhlaka. zonke iintlanga. Nibabhaptize. Abafundi, followers of Christ. Oh, Jesus. Abantu abafunda kuKristu. Oh, Nkosi. Hambani niyokwenza. Abafundi Zonke inhlaka. iintlanga zonke zibe ngabalandeli. Not amarhamente abo. Oh, Jesus. Not abantu abalandela bona. Oh, yes, Lord. Those who follow Christ. Amen. Uhleli nabo for 3 years. Fully. Ebenza babe ngabafundi bakho. Oh, Jesus. Wayisethi ke ngokubambani nami. Niyokwenza benu. Oh, Jesus. Balandele mna. Amen. Ningaziphindi nina. Phindani mna kubo. Oh, Jesus. A follower of Christ. A follower. Ikathazo enza ngathi ivakela kunamandla. Yingoba asenzanga le nto uJesu ayifuna. Oh, Jesus. Lowo nalowo ukhipha bakhe abafundi. Hambani. Hamba. Niyakusenza abafundi. Wenza abafundi. Zonke inhlaka. Onke amagunya. Go on. Oh, Jesus. Abwelwa ngani? Niyakusenza abafundi. Iintlanga zibe ngabafundi. Zonke inhlaka. Bantu abangakholwayo. Oh, Jesus. Bantu abangandaziyo. Niyobenza babe ngabafundi. Hallelujah. Nibabhaptize. Futhi chapter 9 wekaLuka. Nibenze babe ngabafundi. Nibe ngabafundi. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele. Ube mhlophe. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele. Ube mhlophe. Ndenze Nkosi ngibe ngcwele. Ube the message, go out and train everyone you meet far and near in this way of life, making them by baptism. Nibatraining ngale ndlela Oh, Jesus. yokubomi endinitraining ngayo. Funeka abantu abayenza ngale ndlela benziwe ngayo.
hambani nojika abantu abangakholwayo bakholelwe kulo. Hambani ningene ezweni niyokwenza abantu abangandifuniyo nibenze bandifune. Oh Jesus. Mlandeli kaJesu uyafunda kuYesu. To be a disciple of Jesus Christ, Oh Jesus. meaning you are mature. Not kwizinto zenkonzo, not uba sibatreyinele icawa, sibatreyinele umbuso kaThixo, Amen. bantu abazoba ngakusimakade. Umuntu uzoba ngumlandeli ke kwizinto uyanama. He put aside his own desires. Oh Jesus. You can't be a follower of Jesus Christ uhamba neminqweno yakho. Namizo bese unqama wena. Funda verse 23. Uyesuke. Look, chapter 9 verse 23. Uyesuke wabhekisa kubo bonke. Wabhekisa kubo bonke wathi, Osikuba ethanda ukundilandela. Makazingame. Uyabona xa ebabiza uJesu wazalini kimi nonke nine nisindwayo. Oh Jesus. Ngiyawunikeza ukuphuma. Abafundi abakhiwa kulaba bantu ababulalekayo. Abafundi abaveli kwaba bantu abahluthwa ngamadimoni nabagulayo. Kodwa abafundi bavela kwaba bantu abathe sebephunyukisiwe manje nokufa. Then uJesu besesenza ichoice because uJesu ayiphilisa abantu akabakhethisa abantu. Kodwa xa uzoba ngumlandeli uthi ukuba uyathanda ukundilandela, ukuba uyathanda to be a follower of Christ, it's your choice. Oh Jesus. You make a decision. Amen. Izonke zityiwa ngabantu bonke Oh Jesus. ezenziwe nguYesu. Ufika abantu bonke. Ummangaliso wenzelwa abantu bonke. But a follower, umlandeli, uthemveli kokubenzelwe ummangaliso akhethisa nikeza ithuba. Funda. Uyesu wabhekisa kubo bonke wathi. Wabhekisa kubo bonke wathi, Osikuba ethanda ukundilandela. nisityili sonke Oh Jesus. nenzelwe nonke ummangaliso othandayo. Makazingame. Ima abantu bangasenkonzweni bakhonze bazibize ngoba basindisiwe, kodwa ingabo bonke abafundi Oh Jesus. kwaba bantu abavuma igama likaYesu. Hallelujah. Futhi ingabo bonke abantu abayofika ezulwini kwaba bantu abagcwele umhlaba wonke besithi uYesu ngaphakathi. Wayisenza leyaphila uYesu wathi osukuba ethanda ukundilandela enganyanzelekanga ethanda. Makazingame. Lo mntu lowo makazincame. Awuthwale umqandezo wakhe. Ima othandayo makazincame. Abafundi bayazincama. Abantu abangekhoyo ebufundini bafuna ukuhamba noYesu neminqweno yabo. Bafuna ukuhamba noThixo kwanezinto abazithandayo bazifuna.
bamthanda uJesu nehlabathi balifuna. Bamthanda uJesu kodwa nezinto zabo bafuna ukuzinqaba. Bathi ayifika kule ndawo othandayo, hayi ngoba ndiphilise gula azivele fanelekile. Yesterday sifunde ngendoda eyayivalelwe ibanjiwe ngamadimoni ayikhiphe ekhaya. Yahlala emangcwabeni yahlangana noJesu yaphilisa emadimonini. Le ndoda yathi ngoba iphilile yathi Nkosi ndivumele nami ndihambe ndikulandele. Wabona uJesu le ndoda izoqhutshwa kuba izibona ibuyele ezingqondweni. Mayigoduke uthi uJesu jonga laba ndihamba nabo baqale bazinqaba ndibenzele okuhle ndakhipha inhlanzi belowa bangabambisi into. Yafike ndababonisa ummangaliso bawubona bandilandela hayi ngenxa yenhlanzi. Andisazikhipha inhlanzi nazigqibela ngoko kodwa benza idecision hamba ugoduke uyobalisela into eyenzekileyo. Sesingathetha emveni koko uzokwazi nokundilandela. A follower of Christ, umfundi kaYesu uyazinqaba. Asukuba ethanda ukudilandela Kunyanzeleke into kuba kuxegiswe izimiso zesavisi ngenxa yoba amakholwa esiwazalayo ayingobantu abancamayo. Kunyanzeleke uba makucompromiswe nge-true gospel, siphambise so that sibe baninzi nathi ekusindisweni. Ilishonali asehliswanga istandard phezulu, sehlisiwe emhlabeni kodwa istandard asehliswanga phezulu. Kunyanzeleke uba masixatyise ngoba abantu banamhlanje bafuna uhamba noNkulunkulu nezinto zabo nabo futhi. A follower, not umuntu wasenkonzweni, not amakholwa enkonzo, not amakholwa asenkonzweni emsebenzini engabilo khona, not amakholwa azihero xa esenkonzweni esehluleke emakhaya. Not amakholwa abagcwala uthixo xa befika ezindlini okukhona bekhohliwe ukuthi itempile kaThixo ngumzimba womntu. uThixo akahlala ezindlini esizakhileyo, uhlala thina. uThixo akangena ezindlini esizakhileyo, ungena ngathi. Uba sisuke emakhaya singenaye akekho somthole enkonzweni. Amen. Ngoba uThixo ungena nathi ecaweni. Hallelujah. Hey, Jesus. uThixo akahlala endlini esitena. Lezi zinto sizakhayo zenkonzo asakhela Thixo, sakhela thina. Hallelujah. Uthe uThixo yena ngokwakhe wathi imizimba yethu siyitempile yam. La hlala khona uThixo kukuwe. Amen. Umfundi. Oh, yes. Hallelujah. Funda sisi. Asukuba ethanda ukudilandela Osibayithande. makazinqabe Those who are willing. awuthwale umqabe. Uyabona umuntu othande ngokwakhe akahluphi, akasokolisi. Umuntu ozikhetheleyo
Kwakudasideta kudala sala sinza kuthiwe ubukwayibuzi uba isisono ngantoni le nto. Kuthiwe hayi seyifikile uba sisono esi. Into na utshaba lokukhangela umuntu ozongqina. Engqina ehluleke yile nto. Nxa into uyenza ibe nombuzo apha kuwe, yeke loo nto. Unikwa into senhlanhla umsindisi. Kuthiwa fika uxele ekhaya, fika uthandaze xa uphuma etendeni. Sathi ngazazo zinto thina. Fika uthandaze, ubulele. Kuthi uthandazani awuzange wathandaza. Kuthiwa ubulele ukuba uYesu ungenile kuwe. Number 2, kuthiwa ke ufunde iBhayibhile. Unikwe la ndawani kuchapter 1 kathi. La verse inye Yesu weza kwabakhe abamfuna. Baze bonke abamkeleyo banikezwa ukuba babe ngamalungelo, ukuba babe ngabantwana bakaThixo. Unikwe verse zombili ukuhamba ufunda abantu. La nto kwenza unika isiqinisekiso. So manje uYesu mamkele sekhona ngaphakathi. Uyabulela lo. 2, kuthiwa ke ufika umaxelele ekhaya uYesu mamkele. Ungekangqini ecaweni, fika uthi nje ekhaya uYesu mamkele. Kuthiwa iitshomi zakho uYesu mamkele. Uthi esikolweni kodwa nayideske ufika uthi ndamkele uYesu phezulu. Inzima nento uphuma kwaYesu ke awundilula. Ndamkele uYesu phezulu. Kuthiwa ke phula isazela sakho. Madoda, uYesu wethu ubevusa isazela. Sibe ngenyama. Uvukelwa sisazela xa uYesu engenile. Ubona ngesazela sakho. Yini ungaphakathi? Kuthiwa ke ngosiphulaphuli. Ngoba uThixo wakho uthetha kuso isazela. Kukho into ebike uyenza into uyibamba engalunganga ubethwe ngumbilini. Ube novalo. Kube ngathi uyeba into yakho. Qhela ukuyinxiba uthi usayinxiba ubethwe luvalo. Uthi lo yeke lo. Thixo lo. Ngeke unqandwe ngabantu. Hayi unqandwe nguwe. This is a sign yokuba sefikile. Kuthiwa ke khangela abasibiza ngoba basindisile. Maluhlanganyela nabo. Mfundi kaYesu akakhiwa kwaba basafuna ukukhululwa. Yadilivariswa ungeni ngoba ungenela mathimone mfundi. Funda sithandaze kawulesi mamela abantu besiwa bewa namhlanje abantu hayibo ngoba abazaleki abangena evangelini abantu hayi abazaleki bajoyina abawi namabandla waye ukusiba abantu ngoba noma sowubasikile bayeke mawusindiswa samkela uJesu yazalwa ubuyelwe sisazela. Bekuthi kakuwa umuntu likhale kakhulu ibandla because liyalose. There is a pain. Hallelujah. Ibibakho. Ifana nakabuya ubephinda reconnect hazalwe livakalele ibandla. Oh Jesus. Hallelujah. Umfundi uthatha isinqumo. Fundi asewayethanda ukudilandela. Makazincame. Awuthwale umqamezo. Makazincame yena. Oh Jesus. Awunohamba noJesu uphila. Aphinda uYesu apha kuwe. Awunokwazi ukuphila noYesu nibe kanye ngayo.
Ncwadi yabaseGalati chapter 2 verse number 20. Awunophila ngoYesu. Uba kufuneka kuphile kuYesu, kufuneka ufile. Ngokukhona izinto uYesu angazifuniyo, ozifunayo wena. Sibaleka nje kule verse sothandaza. Ngoko-ke ngokulandela Msindisi wena wachithikazi noba yakuthela wamsabokolandela ukulandela Msindisi wakhe yena asingapi anduleke agqiba athathe umnqamlezo wakhe andilandele. Angawuthatha umnqamlezo engekazincami. Ivangeli nzima xa ungekapheleli kuzinikeleni. The gospel is very simple. Easy. The gospel of Jesus Christ is very easy. Uphile ivangeli kunzima uphile kawe kunokuphile ivangeli. Kunzima uba likholwa elithembekileyo enkonzweni kunoba likholwa. It takes a few seconds ukwaziwa ngabasesondweni. Because if uzinikele ngokupheleleyo uyazalwa lizo. Bonke abazinikele ngokupheleleyo wabapha amandla ukuba babe ngabantwana bakaNkulunkulu. Into eyenza ngathi ivangeli lokusindiswa linzima nguwe ongazinikeli. The gospel of Christ lilula madoda. Elikasembe linzima kodwa likaYesu awukhokhi, ubhatala yena. Awuhleki, kuhleke yena. Into efunwa kuwe kukunyaniseka nokuzilahlela kule nto. Ngoba le nto iyaphila, le nto inamandla, le nto iyakwazi ukwenza, le nto isusa indlala. Susa indlala, le nto isusa isiqalekiso, le nto inyakazisa imimoya yolodwa enamandla efika emkhathini. Zonke izinto ziyahlangana zifuna ukuyidudulela phansi le, kodwa yindawo manje naw into uzongena kule nto uyazinqaba. Uyazinqaba ukuba umfundi, uyazinqaba. Verse 20. Ngoko-ke ayisendim ophilayo, nguKristu ophilayo. Ufuna ukulilandela makasinqabe, makazigele. Put aside your own desires. Beka phansi iminqweno yakho, beke phansi izifiso zakho, bese uthatha ukufisa kwakhe. Njengomkhulu wakwazi ukufisa komkonke, impela yikho kuze kube phakade sihlala naye. Futhi Ngoko-ke ayisendim ophilayo, nguKristu ophilayo. ufuna uJesu, phuma kuwe. Awufuna uKristu, phuma kuwe.
ayindimi ophilayo. uKristu ophila kuwe. Ubomi ke ethu full stop sesidala. uKristu ophila kuwe. You Kristu phile ntombazaneni, uphile mfaneni, phila kutata uKristu. ayindimi ophilayo. nozama uthanda phamna ngeke afumane mina. ayindimi ophilayo. ubomi bam ufihliwe. ayindimi ophilayo. ngoba nakuphila wena uKristu uyafa. xa kufe wena uKristu uyaphila. nezinto siyazibona uzenza, siyazibona kahle. akanawo amandla obanje. ukhona ophila ngaphakathi. uvumela uJesu aphile. mlandeli efollow. Tumethelwe emnqamlezweni ngoKristu. ayisendimi odla ubovu. ngenxa yale nto uba sikhonza nathi kunyanzeleka into yoba akuxegiswe, uyekelelwe esiqawini ngoba sizawuhlala sodwa. kunyanzeleka uba kuxegiswe, uyekelelwe, ususwe izinto ezithile esizaziyo ukuba zazimenza umntu asindiseke. le nto yokuyekelela yenza into yoba bangamtholi uHoly Spirit, bathole ifake yento. bangamtholi the real Holy Spirit. bangamtholi oyena. the more ivangeli lisenzelelela kumka izinto eziligugu kwevangeli. ushiyekitayo iyona le nto yabhala into yoba kube khona abantu abathi xa bevuka, uyabona xa uMongcwele engasekho engabikho, mna xa ndinise-revival ndizawuzala bam abazawutabele bethetha bethi ndingokatata Xinani, ndasizwa kuye. mna ndingathi xa umbuza usamkela usiza uthi xa izawuchaza athi ndisindiswe kuthathu ubani. abekho abasindiswa kuYesu. akutsho ngesuka andisindisile, ndisindiswe kuthathu ubani. that means thina sobabili, wena usindiswe kuthathu ubani, mna ndisindiswe kuthathu ubani. asinabudlelwane thina sobabili. ndifunda kuthathu ubani, ndenze izinto zikathathu. xa undibona kuthathu ubani umbona. the question is that baphi abakaKristu abafundi? wasefeyikisini sizwe feyikisini asemzofoni sizafishe sizwe kuthathu ubani. baphi abakaKristu? la abethu kunzima ukumthola uHoly Spirit ngoba asikwazi ukubapha uHoly Spirit. baphiwa nguKristu. abakaKristu abanomoya. Hallelujah. abafundi eKorinte yenzeka le nto sikuyo namhlanje. abaphuma abakaKristu. uPetro wanabakhe, uPaul wanabakhe, waphola wazalaba abafundi bakaYesu bayibona le into. abantu ababethanda uJesu bayibona, abonwaba uPawulos ayifika nabakhe abangafunaniyo nabakaPetros. abanamhlanje abantu bayayiviyela le nto babe nabantu.
babiza bakhalimela baba. Ufile uPaul, ufile uPetros, uApollo uyile emnqamlezweni. Nitheni ningabethu singafanga. Nifelwe ngubani? Bakhalima uPaul wakhala. No! Le izaleka imbewu. Nkosi yami. Haleluya. Uyabona ke ngosila imbewu thi. Yakhalinyelwa. Nkosi yami. That spirit esasifike Korinte sifumene thina namhlanje. Nkosi yami. Abantu abamazi Yesu. Futhi abantu abamfuni Yesu. Bantu abavakalelwa Nkosi yami. kuYesu. Basi-defenders zethu. Nkosi yami. Abamazi abangamdefendela. uYesu yineighbor. Into yokuqala abantu tabilakisi. Kodwa sisazi ntoba le nto asithethi yona. Nkosi yami. uYesu wathuma namadoda, hambani madoda niyokwenza abafundi bami. Ayigada la madoda into eza kuwo. Athi noma seyimoshakele imeseji yawo. uPaul ephuma nabakho uKefas ephuma nabakhe. Bakhalima bathi no asiyange esiphambanweni. Haleluya. Asimelanga ukuba nabakhe. Yesu siyathandaza. Kufuneka uzinikele ngokupheleleyo. Akwanelanga ukucama izono. Kufuneka uncame nawe. Futhi Ayisethi ke odla ubomi. ayibim odla ubomi. nguKristu ke osele sidla ubomi kume. Esidla ubomi kuyo. Ubomi ke endibudlayo ngoku Xa usidla ubomi ubutyela uKristu. Xa ungumfundi uyela kule ncwadi yethu sawuthandaza. Makasincame ngokulandela Msindisi wenowa Okulandela Msindisi wami. Yode siya kuyo sivale nafuneke ke umfundi azincame izono zakhe, ancame yena, awuthwale umncamezo wakhe imihla sithe iBhayibhile kufuneka uphume ngathi uyofa every day, ilindele ukufa. Beke phansi ubomi bakho ude xa uzolandela uKristu. Xa ulandela uKristu awujoyi
funeka uzalwe. Xa ungazalwanga kude ezimane zivela apha kuba ayingomntana walapha. Izono azibehluli abazelweyo, zehlula abajwilileyo. Ngokuba ozelweyo ithi iBhayibhile uzelwe ngembewu engenako naka. Yazama uzingabe bengumfundi. Nazi izinto eziyaleziweyo ezenziwa ebafundini. Ngoko ke hambani niye kuzenza abafundi zonke intlanga, nibabhaptize egameni loYise. Awufuneka umntu xa izoba ngumfundi wenze la masiko asemfundini. Xa ungakhange ube ngumlandeli kaYesu ngokupheleleyo, wena umthanda nje Yesu kodwa ungazincamanga. Umthanda Yesu futhi ungafuni umntu athetha kakubi ngoYesu. Amthanda kodwa uzincamanga. Uyamfavor uYesu. You are not committed. Uyamfavor. Uyamthanda Yesu. Uyamfavor Yesu. Ndiyayithanda le nkolo yobuKristu. Ifavor. Wena ungumfavor wethu, uyafavor. Awukho kuyo, awungenwanga. Ufana negqirha ebeligula umntana masuke esangomeni, vele lithi igqirha ukuba lehluleka umnyaka. Uyathwasa. Oh Jesus. Limfake insimbi, noma ungafaka insimbi, ufake lambolo, ufake yonke into. Awulilo. Ngoba unawo umoya lo ungoma. Ubugqirha izonsimbi. Lela daba lifakiweyo. Umoya. Awuzukwazi ukuxhumana nabafileyo ngoba unawo umoya ukuxhumana nabafileyo. So fana ukusindiswa uyangena noma ungathi ayisave isindise kodwa awunako ukuxhumana naba basezulwini ngoba umuntu xa isindiswe uconnected, ephila nje emhlabeni nje uxhumene naba. Na uthi ke akumbali xa sele nibenza nibafumana nibabhaptize. Xa ungazalwanga uyona xa usindiswa uhamba iminyaka, mhlawumbe inyanga zibe 3 zibe 5 uva apha kuwe ungekathethwa nto ngobhaptizo, uva ikhona into efuna ubhaptizo lamanzi. Abantu banamhlanje ke abantu abethetha lubalulekanga, kubaluleke ngamoto. You never ustepe ubese usithi alibalulekanga, lubalulekile. Ngoba xa uqala khona uba lilungisa, a first step ngamanzi. Ngeke wa-ignore amanzi, afuneka. Kukho indima edlalwa ngobhaptizo lamanzi olungadlalwa ngumoya oyingcwele, kudlalwa ngobhaptizo lamanzi. Abantu banamhlanje abatyala amamandla abaluhoyanga ubhaptizo lamanzi. Ubhaptizo lamanzi lunento ebizwa ngoba yinhlambuluko. Amen. Thina sise into ekuthiwa ziiCalvary, impahla zokusela, izibhamu neemela zabantu. Siziboyisela epolice station, ezasepolice station. Abantu bevuswa unembeza kusimakade. They confess, bengakwazi ukuhlala nezinto ezingezizo. Amen. Namhlanje ababulali bangabashumayo ne-worshipers. Bantu bangena emasontweni bethandana, umuntu nomkakhe awujoyina inkonzo angene lusindiso, evana nomkakhe afike ecaweni ehlukana nomkakhe. Loo nto yonke yakhombisa intoba ayikho impilo. Sibathathisa bekholwa bethi bakholwa badivorce phambi kwethu bafuna omnye. Ngoba zisikhohlakala ezi.
Yep. Ufika gada umkhakha esecaweni, gada umkhakha. Because abanawo isiseko ababantu. Oh, Jesus. Ntombazana avume zona confesse axele ihistory yakhe. Kunzima ukuzivuma seyilethekile. Oh, Nkosi. I-foundation yokukholwa le yokulilandisela madoda. Siqoqe impahla zokusela, siziphilise, sithunywa ngokungaphakathi. Amen. Oh, Jesus. Kwenye indoda endandikuyo ngapha eMzambu ngo-2017 sihamba siqoka amakwekwe bezitshaya i-drugs, sithengisa i-drugs. Hamba ke yasindiswa enye yazo izingenisayo ngokweendawo zayo landa izinto zokusela ziphinde ebantwini. Naw-ke ndiye epolice station ndibana namapolisa ndibana ndihambe nawo chaza le nto sihlangele icase hamba nabomthetho. Uthi lo mfo ulipolisi yakhonza usendisile uthi kukho indoda eyabulala umkhayo phambi kwamapolisa yamdubula. Loo ndoda yaguquka ingumzalwane. Undoda uyakhonza la mntu, wakhonza la mntu wangumzalwane. Zange avume ndiwayixele, zange avume nto, zange athini, zange adanele. Ulo dada ndiyamangala mfowethu, le nto ndiyihambayo ndiyayiqala. Oh, Jesus. Ndiyayiqola ivangeli elihamba ligqoqa izinto ezebiweyo. Oh, yes. Ndihamba nomenzi. Jesus. Ivangeli alikwazi ubaleka amaphoyisa uxolwe lilo uphinde wabaleke sowunalo. You face your charges. Amen. uNkulunkulu akalimeli ixoxe, mmeli umuntu wenyama. Amen. And you never ubanjwe uthetha inyani uyithethiswa lilizwi likaThixo. uThixo uma ngokwakhe entweni yakhe. Oh, Jesus. Abethu baqhubeka nokusela because abekho pha. Mawuzalekileke iyazivelela le nto noba ihoyiwanga ecaweni okhonza kuyo uba kukhona into esota apha ngamanzi. ukhonela ikasothandaza wehlelwa ngumoya. Oh, Jesus. ekatiselwa ngendaba ezilungileyo wehla umoya. Amen. wabuza uPetro uba kwaba bantu abehlelwe ngumoya ukhona ongamelana nobhaptizo wamanzi. Oh, Yesu. Kusho ukuthi noba sekhona umoya ingcwele asinobathatha ngoba bavuthiwe bakhulile, ngoba sibona umoya ingcwele bethi no, abangatsibi izitepu zokukhona. Namfundi ke uyabhabhathizwa, iqubuka kuye indaba yamanzi. Niyibona isalvation sengathi into yokudlala nje, yenziwe ngabantu abalimalayo, abakuvuma ukulimala. Ngoba xa uwile vuma izono zakho. Amen. Xa uwile xolisa kuThixo. Xa uyiwile sukwenza ngathi uwanga. No. uYesu uthi nimabhaptize egameni loyise Nelonyana. laa nto kubizwa ke lagama likayise, ngoba xa usindiswa uhlanganyelwe ubuthixo bukaThixo buthathu. Akekho ongeza kum kuthi uJesu engathandwanga nguBaba. wenze uThixo ulithanda kwakhe ihlabathi uthi amancama nyana wakhe phela mzela uthando ukukusindisa. Kwakuphakamisa isandla awuthi ndazigqibela, awuthi ndazibona uba ndifanele ukusindisa. No, awuziboni utsalo luthando kaThixo lutsalele kuJesu. Now abantu xa bebhaptizwa yisimboli le yokutshona emanzini, isimboli yoba funeka aba bantu batshone eluthandweni lukaThixo.
Abehlule mani ngoba abantu bathanda umshumayeli wabo. Funeka ngabantu baphelele kumshumayeli. Funeka abantu bathanda uThixo. Sibakhonzisa abantu. Singabakhonziseli babethanda thina nethanda iqhawe bathande uThixo. Yona funeka uba nibatreyine nokunikela ukunipha. Ungumfundisi abantu baba appreciate. Oh Jesus. Because abantu appreciate ngoba be appreciate uthando kwabo uThixo. You need to teach them. Amen. Indoba fundani ukupha. Depend lazini abantu balulekile. Kama namhlanje abathixwa lonke because then abanayo umoya ngcwele. Abantu fanele noma bayanikela banganikeliswa sithi banikele beqhutshwa ukuthanda kwabo uThixo. Yiyo lento xa ufunda social media ufunda abantu becomplaina ngeminikelo zamabakhe bethetha ngabefundisa ababahluphayo just because batreyinile ukuyenza le abayenziswa ngoba bethanda. Whatever you did ebantwini oyenze ebantwini ngenye imini izoba yipoison yakho lo. Sibona ibandla likaNkulunkulu namhlanje ligcwele emempini kakubi. Abantu funeke bakhiphe into yabo bekupha bengakuphi ngoba bethanda wena. Be-appreciate bencoma ukulunga kokufika kwaThixo. Oh Jesus. Babe sebeyenza lento bethi siyabonga. Mfundisi wami ngaphandle kwakho uThixo uvume akwenze ube sisiqhina. Mhlawumbe ngeke ngafika ngivangeli. Banikeliswa into baphathele yona. Bazalwa yo madoda. Oh Jesus. Kukho abantu abasokolayo nabahluphekayo. Because the more abantu benikela abamelanga kulambatha. Oh Jesus. The more abantu benikela kakhulu fanele abantu utabudakisa basizityebi. Why abantu behlupheka kodwa benikela endisibanikelisa more than thina sake sanikela ngendlela eminikela ngayo nina. Amen. Amakholwa namhlanje akayifundisi character afundisa ukukhokha ishumi engekafundiswa character. Oh Jesus. Amakholwa namhlanje akayifundiswa i-character. Oh Jesus. Kanti amakholwa funeka aqala afundise character then amakholwa azokwazi ukumpha. Oh Nkosi. Siyathandaza. Na uma amakholwa engayifundiswa i-character umhlaba uyonakala ngokonakala nebandla liyaphela. Oh Jesus. Funeka abantu babhaptizwe. Funeka abantu babhaptizwe. Xa bebhaptizwa abantu bakhupha izinto ababotshwe zizo. I-deliverance ukubanjwa yimimoya engcolileyo. Bakhululeka abantu xa behlambuluka. Oh Jesus. Kukho izinto ezibamba abantu sebekhona bengabasifaki ngoba wabanjwa lidimoni owangena nayo ngenxa yempilo owake waphila nayo. Oh Jesus. Siyathandaza. Uma sithandaza kulangazelelwe uba umfundi. It's your choice. Andifuna ubalisiswa. Ndifuna uba ngumfundi kaKristu. Oh Jesus. Ndifuna ukumela uKristu emhlabeni. Ndifuna ukumela uKristu. Xa umele uKristu, uKristu wakho. Kodwa xa ungekho kuKristu, noKristu uyakukhanyela. Oh Jesus. Kuba umfundi kune-benefit ezibakhona zokuba umfundi. Yala simele nyanga. Sawuthandaza. Sifaka amehlo.